teacher negos in the English workshop. Ndit nachu salam no. How is your English going? But answer. English vocabulary. Zari vocabulary workshop no minnayo. Vocabulary workshop. Kazi befit andand workshopochin jemrenal. Zari degmo ndit ndemnatana kemikir gam no misataachu. Iyandandu sow yetelaye zedi yerasu zedi bezi zedi bihon igabanyal yemilaw አለው እሱ አንድ መንገድ ነው ሁላችንም የሚያግባባ ዘዴ ደግሞ አለ እሱን ደግሞ ዛሬ እሰጣችኋለሁ ኦኬ ከዚህ በፊት ኮሎኬሽን ብያቸው ነበር ኮሎኬሽን የሚል ነገር ጀምሬ ነበር ትንሽ ቆየ እሱን ጀምሬ ፕሮብለም የምትል ቃል አመጣው ኦኬ ዊ ሴ ማይነር ፕሮብለም ከዛ ቃል ጋር የሚሄዱ ነገሮች ኦኬ ከዛ ቃል ጋር የሚሄዱ ነገሮች አንድ ላይ ኮሎኬሽን ለምሳሌ ቢግ ፕሮብለም ማይነር ፕሮብለም ሜጀር ፕሮብለም ሲሪየስ ፕሮብለም እንደዛ ያያልን ከቨርቦች ጋር ደግሞ ፌስ አ ፕሮብለም ታክል አ ፕሮብለም እንደዛ ያያልን ሄደን ዛሬ ደግሞ ኦኬ ቼንጅ የምትለውን ቃል እናያታለን ቼንጅ የሚል ቃል እናያለን እቺ ቼንጅ የምትለው ቃል በጣም በጣም ብዙ ጥቅም ስላላት ኦኬ ለተለያየ ነገር ስለምን ተቀመባት ዛሬ ከኔ ጋር እናያታለን አንዳንድ ጊዜ ቼንጅ የሚለውን ቃል ስናይ ቼንጅ ለውጥ ነው በነገራችን ላይ ቼንጅ ስንል እንደናውን ከሆነ ለውጥ ነው እንደበር መለወጥ ወይም መለወጥ የሚል ትርጉም አለው ኦኬ ቼንጅ የሚለው ዛሬ ምናየው እንደናውን ነው ለውጥ በሚለው ኦኬ ድርጊት ወይ አክሽን አይደለም ከፊል ለፊቱ ያሉት አድጀክቲቭስ ናቸው ከፊል ለፊቱ ያሉት አድጀክቲቭስ ይባላሉ ምክንያቱም ስለ ቼንጅ የሚነ ከፊል ለፊት የሚቀመጥ ነገር ከናውን ፊት ከተቀመጠ አብዛኛውን ጊዜ አድጀክቲቭ ነው ኦኬ ለምሳሌ ምን አይነት ቼንጅ አሁን እዚህ ጋር ቼንጅ ብለናል ያያያችሁት ከሆነ ቼንጅ ብለናል ኦኬ እዚህ ጋር ቼንጅ ብለናል ምን አይነት ቼንጅ ማይነር ቼንጅ አድጀክቲቭስ ናቸው እነዚህ አሁን ከፊት የተቀመጡት አድጀክቲቭስ ናቸው አድጀክቲቭ ስለ ናውኑ ነው የሚነግረው አይደለም ለምሳሌ አንድ ቦታ ሄድኩና ለውጥ አየሁ that is kazaman adjective lambda change now aw change alle lout alle aw lout alle okay yayehut lout bemen sense now yayehut lout derejaw ndit now yayehut lout tinish now tilik now mekakalenya now wey demo yayehut lout fatan now kasiyale yemtan now ያየሁት ለውጥ ፈጣን ነው ወይስ ዝግ ያለ ነው ያየሁት ለውጥ የሚገርም ነው ያየሁት ለውጥ ድንገተኛ ነው ምን አይነት ለውጥ ነው ለምሳሌ የሆነ ቦታ ሲሄድ እንግዲህ የዛሬ 10 እና 15 አመት እኔ የነበርኩበት አካባቢ ብዙም ቤቶች አልነበሩ ከ10 አመት በኋላ ስመለስ there is a small change ዝም ብዬ ቢግ ብቻ አይደለም አረ እንደዚህ አይደለም ኦኬ በተለይ በምጽፍ ጊዜ በምናገርም ጊዜ የቃላት ክምችቴ አሳድጋለሁ ኦኬ የቃላት ክምችት አደገ ማለት ነገሮችን ይመረዳትና ይመስማት ይችላልታይም ያድጋል ማለት ነው እሺ እነዚህን እናያችሁ እስቲ አሁን የመጀመሪያው ነው ማይነር ቼንጅ ብዙም አይደለም ነው when you say minor change ትንሽ ለውጥ ነው ያለው ኦኬ መጣው የዛሬ 5 አመትም እንደዚሁ ነበር oh there is a minor change ኦኬ can you say minor change ብዙም ልብ ማይባል minor change ኦኬ ተቀራራቢ ያላችሁ slight change ትንሽዬ ለውጥ አለ እዚህ ጋር ደግሞ when you say slight change oh there is a slight change
ትንሽ ለውጥ አለ it's not noticeable የሚታይ አይደለም there is a slight change ከሱ ይልቅ ደግሞ እቺ የመጨረሻዋ አለች በዚች ጋር መታየት subtle ይባላል not subtle አደረ subtle አንልም subtle change እዚች ጋር ያለችው be አለ ግን subtle አንልም we say subtle change there is a subtle change እንደው ማታውቁትም ጠጋ ብላችሁ በደንብ ካያችሁ okay ተለውጧል ግን ልብ የሚባል ለውጥ አይደለም Oh, there is a subtle change. Subtle change. Subtle adalam. Subtle change. Okay? All right. Udam ikataru da mulu sadaj. Chin zallal kwat, al zallal kwatam. Small change in our mental. Chin yaha. Small. Nagrat adalam. Turgumun lazina. Small change. Oh, there is a small change. Tanish laut adalam. There is a small change. There is a small change. Ngri yamman na yon agar. Okay? ለውጡ ምን ያህል ነው በሚለው አይተን there is a small change out and which ለውጥ አለ yes there is a small change አሁን minor change slight change small change subtle change እዛው ግሩፕ ውስጥ ናቸው ወደሚቀጥለው ልውሰዳቸው okay እነዚህ ነኝ ደግሞ dramatic change when we see or when we see something ahun yihona lewt ayen okay well that is a dramatic change lesom yihonal lebotam yihonal lemashashalin asayito dramatic change nilalen okay ihe mindinno dingetenyana yemitay yemiasdenik lewt okay yetagerremnibet lewt asdenaqi lewt እንደገና ደግሞ ድንገተኛም ለውጥ ስናይ that is a big change ለሁሉም ነገር big change አለ also we say that is a dramatic change right ለምሳሌ የእንግሊዘኛ ቋንቋ ችሎታችን እየተሻሻለ ሄዶ ፈጣን ለውጥ ስናሳይ በጽሁፍ በንግግር ጓደኛችንን ስናይ ወይም እኛን ሲያየን oh that is a dramatic change dramatic ነው ድንገተኛ ነው እንደገና ደግሞ የሚታይ ነው የሚታይ ለውጥ ነው የሚያስደንቅ ነው we say oh that is a big change kamalat oh that is a dramatic change so you understand dramatic ከድራማ ጋር ምንም አይገናኝም okay we say dramatic change oh that is a dramatic change ስለዚህ አንድ ትልቅ ለውጥ የሚያስደንቅ ካየን big change ከማለት okay we say dramatic change we can also say ትልቅ ለውጥ ደግሞ ሲሆን we say drastic change you have shown a drastic change oh ትልቅ ለውጥ ነው ያሳየው that is a drastic change still drastic አትፍሩት ቃሉ no intimidated at no we say drastic oh that is a drastic change dramatic change drastic change there is also fundamental change fundamental sinnal la negoroch or activity mi lihon ichilal oy betam asfellagina takami yihone lewt sigegn we say fundamental change asfellagi mino takami mino that is a fundamental change Oh, that is, we need a fundamental change. Fundamental yahuna lewt enfellegallan nilalen, right? We need a fundamental change. Oh, that is fundamental change. Okay. The other is lasting change. Ketelewete bwahala edime yeminor yemikoy. Inde tsanna yemikoy lewt. Ketelewete bwahala bezaw hona, or we say that is a lasting change. The other is a major change ba'ager daraja am lihon ichalaw that is a major change tilik lewt ano yallo there is a major change radical change when we say radical change kasru kamasaratu yetelewta lik inde dramaticu radical change sinin tilik lewt okay kamnasbu bala yone lewt sihon okay that is a radical change okay
ስዊፒንግ ቼንጅ እነዚህም ዘቪያዊ አባባሎች ናቸው ወይ ዩ ሴይ እዚች ጋር ስዊፒንግ ቼንጅ ስዊፒንግ ቼንጅ ስዊፒንግ ቼንጅ ስዊፕ መጥረግ ከሚል ነገር ጋር ነው ኦኬ የመጀመሪያው ትርጉሙ ስዊፕ ስንል ስዊፒንግ ቼንጅ ስንል እጅግ በጣም በጣም ትልቅ ለውጥ ያለው ነገር ነው ኦኬ ኦ ዲስ ኢዝ ኤ ስዊፒንግ ቼንጅ ሰውን ሁሉ የሚያሳትፍ ሰውን ሁሉ የሚያነጋግር ከሆነ ዊ ኮል ዳት ኤ ስዊፒንግ ቼንጅ እነዚህ ደግሞ ከጊዜ ጋር የሚሄዱ gradual change ደረጃ በደረጃ እየተለወጠ የሚሄድ ነገር ከሆነ we say oh, that is a gradual change ቀስ በቀስ የሚሆን ባንዴ sudden change አይደለም ቀደም እንዳልነው sudden change ድንገተኛ ለውጥ እዚህ ጋር ግን gradual change ነው ኦኬ ይሄኛው ደግሞ ነው gradual change ይሄ ደግሞ ከታይም ጋር ከጊዜ ጋር ነው ለምሳሌ gradual ብለን rapid ሁለተኛዋ rapid ኦኬ ከዛ በኋላ sudden rapid ፈጣን ለውጥ rapid change sudden change አሁን ከgradual ጋር ልዩነት አለው እንደውም ተቃራኒ ነው gradual change ቀስ በቀስ የሚመጣ ነው ደረጃ በደረጃ የሚሆን ለውጥ gradual change rapid change ፈጣን ለውጥ ነው sudden change ድንገተኛ ነው በጣም ድንገተኛ ስለዚህ gradual change ቀስ ይላል rapid ፈጣን sudden ድንገተኛ all right ስለዚህ gradual change rapid change sudden change እነዚህ ነገሮች ስፔሊንጉን ያያያችሁ እየሰማችሁ ስትሄዱ at least እዚህ ውስጥ እየተቀመጠ ሌላ ቦታ ተሳታቁት ተሰሙታላችሁ በቃ oh that there is a sudden change now you think that thing hello that sudden change okay ከቃላቱ ጋር እየተዋወቃችሁ ይሄዱ and so rapid change ሲል አሁን ይገባኛል ከዛሬ ጀምሮ gradual change ሲል ይገባኛል ከዛሬ ጀምሮ okay ስትሰሙ ግን በአትኩሮት ይሁን okay ወደሚቀጥለው ሰዳችሁ አላለቀ እነዚህ ደግሞ ማንን ነው የሚያሳዩ? ቼንጅ ከሚለው ቃል ጋር የሚሄዱ ነገሮች ናቸው። behavioral change የባህሪ ለውጥ behavioral change እነዚህ ደግሞ ከቼንጅ ጋር የሚሄዱ ናቸው። behavioral change የባህሪ ለውጥ ባህሪያዊ ለውጥ እንደምንለው behavior የሚለው እናቃለን አይደል? climatic change የአየር ጸባይ ነው ታውቁ there is a climatic change in the country can we say climatic change የአየር ጸባይ ለውጥ constitutional change የአንድ ሀገር ህገ መንግስታዊ ለውጥ there is a constitutional change all right cultural change የባህል ለውጥ okay we say cultural change demographic change demography ስንል ከህዝብ አሰፋፈር ጋር ከውልደት መጠን ጋር ከሞት መጠን ጋር ሰዎች ምን ያህል ወደዛ ሄዱ ምን ያህል ወደዚህ ሰፈሩ that is demography okay ስለዚህ we say because of the demographic change there is a demographic change in the land okay የህዝብ አሰፋፈር ለውጥ ያ ሁሉም ውስጥ change ስላለ ነው environmental change አካባቢያዊ ለውጥ right so we say environmental change አሁን ምንድናቸው ከቼንጅ ጋር ስለሚሄዱ ነው we know what is environment we say environmental change ንባብ ውስጥ ወይ ጽሑፍ ውስጥ ሊያጋጥማን ይችላል when we say environmental change አካባቢው ሲለወጥ በሰዎች ተጽዕኖ ኦኬ በሰዎች ተጽዕኖ በጦርነት ምክንያት ይሁን በፖሉሽን ምክንያት ይሁን ኦኬ በብክለት ኦኬ we call that environmental change ኦኬ when it is disturbed በሰዎች influence disturbed ሲሆን አካባቢ we say there is environmental
ቼንጅ እንላለን ማለት ነው። ኦኬ እንግዲህ መልሳቸው ይዩት። አሁን አንድ ቼንጅ ማለት ለውጥ ብቻ ከምን እንግዲህ ቼንጅ የሚለው ቃል ከስንት አድጀክቲቭስ ጋር እንደሚሄድ አየነው ማለት ነው። እንደዚህ ነው አሁን በዛሬው ቮካብለሪ ወርክሾፕ ውስጥ እናየው። አንድን ቃል ስናጠና አብሮ ከሚሄዱ ነገሮች ጋር ስናየው የቃላት ክምችታችንን የቃላት ዕውቀታችንን ደግሞ ያሳድጋል። የቃላት ዕውቀት ማደግ ማለት የዕውቀትም ማደግ ምክንያት ነው። የቃላት ዕውቀት ማለት የዕውቀትም ማደግ ነው። ኦኬ ቴንክ ዩ። እንግዲህ መልሳችሁ እዩት። ዶንት ፎርጌት ቱ ላይክ ሼር ኦር ኮመንት። ሰብስክራይብ ያላደረጋችሁ ደግሞ ሰብስክራይብ እንድታደርጉት አበረታታችኋለሁ። የዛሬው ለጀማሪ ለሚለው አይደለም፣ ትንሽ ጠጠር ያለች ነገር ተመስላለች፣ ግን መውሰድና መቀበል ማዳመጥ የምንችል ከሆነ በተለይ ተማሪዎች የሆናችሁ በደንብ ልታዳምጡትና ልትጠቀሙበት ትችላላችሁ። ታንክ ዩ። የዛሬውን እዚህ ጋር ልጨርስ። Thank you.